Całkiem niedawno temu, czyli w kryształowej grocie krasnoludków, bez sierotki Marysi. Część pierwsza. Miłe, złego początki. Zima tego roku była jak guma do rzucia. Ciągnęła się i ciągnęła całkowicie bez smaku i zapachu. Co prawda śniegu nie było i chwała Bogu, więc jesienne ścieżynki w las były cały czas takie same aż do wiosny. Pod starym dębem w kryształowej grocie na skraju lasu w krasnoludzkowym królestwie zapanował powszechny spleen. Wszyscy, no może poza Koszałkiem Opałkiem, kręcili się z kąta w kąt, nie mogąc sobie znaleźć miejsca. Król krasnoludków Błystek okupował na dobre sieć, nie wychodząc z tych wszystkich portali dla krasnoludów, nieomal zupełnie. Nawiązał połączenie z amerykańskimi braćmi i ciągle pisał, a to z papą Smerfem, a to ze Smerfetką. Z tą ostatnią to chyba nawet bardziej. Nawet zaczęły już krążyć żarty o niebieskich potworkach w czerwonych czapeczkach po kątach kryształowej góry. A oni podobno, jak mówił król, długo i szczegółowo rozmawiali o kocie Gargamela. Koszałek patrzył na to z boku, niechętny tym wszystkim nowomodnym wynalazkom, zły na całą resztę krasnoludkowej braci, która z tego znudzenia co róż wywoływała jakieś banalne spory o brudne miski i niesmaczne jedzenie, które powoli urastały do racji stanu krasnoludkowego królestwa. Mówił o tym kilka razy królowi. Uprzedzał, że dalej tak się nie da, że powoli, jeśli nie nadejdzie wiosna, wzburzenie może osiągnąć nieobliczalne rozmiary i w krasnoludkowej kryształowej grocie może być niefajnie. Złota na świecie nie było już tyle co dawniej. Krasnoludki nie znosiły już takich ilości co kiedyś. A koszty utrzymania stale rosły. Groszyk nie bardzo miał co pilnować. Mikuła i Pakuła także jakoś nie za bardzo strzegli wejścia. No bo kogo się dziś bać? W internecie jest gorzej, tam często jakieś wirusy, a tu? Nawet muchy nie latają zimą. Król popatrywał często na Groszyka, kiedy rozmawiali. Czasem widział, jak jego nos wydłużał się, kiedy opowiadał coś Błystkowi. Podobne sytuacje widywał, kiedy rozmawiał z innymi krasnoludzkami. Ech, ten Groszyk! Ale jakoś Błystek nie mógł sobie przypomnieć tego długiego nosa. No przecież powinien pamiętać. To już było. Spotkał się w swoim życiu z taką przypadłością. Drewniana ta jego pamięć, czy co? Król długo myślał, nie lekceważąc rad mądrego kronikarza. Myślał, aż wymyślił. Stary kanclerz krasnoludków Kocie Oczko miał już może z 800 lat. Był niedołężny i praktycznie nie wykonywał swych obowiązków zupełnie. Nikt zresztą od niego nic specjalnego nie wymagał. Czasami podpisał jakiś królewski dekret o sprzątaniu po myszach albo wytyczne inwigilacji pająków. I tyle. Ale jak zasnął czasami, to król czekał na podpisanie przez kanclerza, a bywało i tydzień. Król złościł się na taki stan. Z drugiej strony lubił starego kanclerza. Znali się wiele, wiele lat. Przywykli do siebie i do swoich przywar. Żal mu więc było rozstawać się z przyjacielem na niwie władzy,
choć chciał, by jego polecenia wykonywane były dużo, dużo szybciej. Wykombinował więc taką wersję wydarzeń, że jeśli nikt nie będzie chciał pełnić roli królewskiego długopisa, to stary kanclerz przez krasnoludzką aklamację dalej nim zostanie. Jeśli nie, przeprowadzi się w królestwie krasnoludków błyskawiczne wybory. Jakiś młody pistolet w wieku, no powiedzmy, do 400 lat przejmie te obowiązki. Król znał swoich podwładnych dobrze, więc nie pałał za bardzo wolą zmian. Wiedział, że młodym wilkom marzy się władza. Przecież era internetu swoje zrobiła. Widział ten błysk oka, który zapowiadał jakieś zmiany w skostniałym krasnoludkowym świecie. Tego raczej nie chciał. W końcu te 900 lat patrzył na ten swój ludek, uczestniczył w tym ich życiu, nadawał mu sens, wydawał zarządzenia i polecenia. Rządził, sądził, jak choćby wiechetka. Ale cóż, młodzi wiadomo, szybkie to nie pomyśli czasem, wyrywa się do świata. U Smurfów nie widział takiego pędu. Tam papa Smurf powoli chodził po wiosce, każdy podwładny wiedział, co ma robić albo czego nie musi. A ktoś taki jak Smurfetka dodawał całej zgrai kolorytu i pieprzyka emocji. No więc któregoś wczesnowiosennego dnia król Błystek powiedział: moja trzutko, ubożęta wy moje, pora na wybory.